Manida sofre kane kamang hafoi asidente kareta ida soke motorizada ia cruzamento Colmera. Asidente ne acontece ia meudia mais ou menos tuku sanon resen rua Hobalum ia Colmera. Motorizada osapa matrícula R.0IDA-HITU-IDA to iha cruzamento Colmera de repente kareta mutin nebeho velocidade máximo usi direção Colmera ba Kaikoli por iso que motorizada no resulta motorista sofre kanekaman. Asidente ne acontece tamo motorista kareta lahareba sinai semáforo nebeha tudo mean maibe kareta ne continua halai tama to ikus mai soke motorizadas. Hafoin acontecimento vítima hetan tulung usi komunidade por di transporta ba Hospital Nacional. Terus sura sang GMN durante asidente hamoso engrafamento e fatin refere Juvel da Costa GMN.